Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 100. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsiran wa sa'ah. Dan barang siapa berhijrah di jalan Allah, niscaya mereka akan mendapatkan di bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Kemudian hijrah itu dibagi menjadi dua, hijrah makani dan hijrah maknawi. Hijrah makani adalah berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Berpindah dari masa lalu ke masa depan. Berpindah dari yang lama ke yang baru. Kemudian yang kedua adalah hijrah maknawi. Apa itu hijrah maknawi? Yaitu hijrah yang lebih berat daripada hijrah makani. Jadi hijrah maknawi ini hijrah dari perbuatan buruk menuju perbuatan yang baik. Jadi begitu dahsyat perjuangan seseorang yang ingin hijrah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah mudahkan, Allah berikan jalan, dan Allah ridhoi segala bentuk perbuatan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Iya. Ken, cara manossa ghi' bhuru ro nyerrep ka atè. Bisa matennang bân matentram. Seakan-akan hilang semua beban duniawi. Iyâ la, Karfa. Coma terkadang sè ngamallaghinah sè malarat. Odi'na ta' kadhibi', selalu berdampingan dengan orang-orang sekitar. Iyâ, mon sè suka, mon sè jhujhi', pagghun èkaddhungèng. Biyasa, Ken, nyaman la odi', pagghun bâdâ'â bhâi orèng sè ngoca'. Yang penting kan niat sè bagus, mendingan kita turu alaman ka orèng. Iyâ, mon kala kejjhâna, Fa. Apa? Na'-kana' rè pas ngalompi ro' dinna'. Mayu molè kana' sala jhân-ojhân. Hidup itu jangan dibuat renung, tapi action yang sangat penting. Dâ' iyâ. Arèya polè, pas maca kètab malolo. Maca apa polè? Yâ, maca perasaan polè, dâ' iyâ. Astagfirullahaladzim. Daripada neng malolo, mayu nakrèr, Kang. Mon dâ' iyâ, mayu, lagghu' kan bâdâ awal, la. Abo, mayu, mayu, kana'. Mayu. Tong, duwâ', tello'. Alhamdulillahilladzi qad waffaqana lil ilmi ghairal qiwali tuqa hatta nahat qulubuhum li nahwi fa min azimin sya'ni lam tahwi. Wa usribat mananu min lisani, wa uribat bilani bil alani. Apa dan tos engko' kana'? Abo, dâri dimma bhâi rèya? Tao rè gajah dâri dimma ghulâ. Arè palèng nyaman langsung leddhâ ka bubulkan la marèya. Abo, arèya marè salpa' bân sèpa'. Mayu, sapa sè bisa ngartè'è? Lanjut ya, pokok engko' siap mendukung, engko' la jhâ' padhâddhi pocal, polana ta' apal. Mon ghun ngartè'è, engko' bisa. Oh, mon dâ' iyâ. Iyâ, artè'è. Bismillahirrahmanirrahim. Kalamuhum lafdzul mufidul musnadu, wa kalimatul lafdzul mufidul mufradu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalam ialah lafaz yang mufid dan yang musnad. Kalimat ialah lafaz yang mufid dan yang mufrad. Mantap. Lu kana', wa' kadhi' bâdâ cewek lèbât aja. Ara' ka langngè' kèng terro marghâ bintangan. Korang sakonè' ro-moro dâteng ondhemman. Waalaikumsalam. Wah, mè' tengnga, Bro. Pola cellèng ukhti sè ghi' buru lèbât duwâ', ghi. Ya kan, ya kan, ya kan? Subhanallah, enjâ', kana'. Sapa ghi' buru rowa? Cè' lebur rowa bâ'na, sopan tèngka ghulina. Ta' tao, pola soro kennal. Kennal èko, songko' bâdâ ta' kennal. Mayu ka molè, Mi. Mayu, mayu. Eh, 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 ghi' buru adâ' sè ajhellinga, yâ? Jhelling sapa, Mel? Ghi' buru ro, kan bâdâ na'-kana', Ken. Oh, ghi' buru juwâ, yâ? Iyâ, Ken cora' alèrèk ka kakè, Fa. Ella, kana', jhâ' aghibâ, ta' ollè. Pucuk dicinta, ulam pun tiba. Cie, cie. Yuk pulang, beli sepatu ke Kota Bali. Kalian ke situ, kami ke sini. Yuk. Sèngko' maènga' ka dhâbuna Ustad kemarin. Arapa, Fa? Mungkin dengan cadar ini, aku dapat menutup pandangan para lelaki. Yakin mau pakai cadar, Fa? Ini dâ' iyâ, Fa. Jika kita melakukan hal yang tak biasa, maka kita harus siap menjadi sorotan mata. Iyâ, Fa, kuncinya. Coma, insya Allah bisa kor istiqomah. Insya Allah, lelaki berawal dari pandangan, wanita berawal dari penampilan. Bismillah, hijrah. Ya, mon sakèrana ini bisa menjadi jalan kebaikan, kita noro' kakè, Fa. Kenna', kenna'. Ada berita baru, nih. Berita apa? Sèngko' dhing-ngèdhing, Ifa ro acadhârân ènca'na. Adâ, ajiyâ kan lagu lama. Palèng la saarè du arè. Kèng caper ro, cari perhatian. Menurut sèngko', ta' osa acadhârân, yang penting ta' car-pacaran, dâ' iyâ. Ella, Ka, jhâ' arasanan orèng malolo. Bân polè, ta' osa souzon. Sapa tao Ifa jiyâ pengen hijrah ongghu. Iyâ pola, kenna', Ifa jiyâ hijrah ongghu. Hijrah sih hijrah, tapi kan gak selebay gitu kali. Ya, mon dâ' iyâ, jhelling bhâi dâ' budina Ifa sè hijraa. Lanjut apa enjâ', apa kèng caper, apa kèng terro kaleman. Apa ghunana caper? Ayo, sapa sè tao definisina idhafah? Yaitu menggabungkan dua isim atau lebih untuk dijadikan pengertian. Kalau menikah? Iya. Yaitu menyatukan dua karakter yang berbeda dalam satu ikatan. Nyaman, ya. Nyaman, ya. Wah, wah. Ora bâdâ rong mau, Pak. Malolo bâ'na nga'-nyènga' ro' long-èlong. Engko' pon malaku sè dengan èpakadhing ro' pèng-kopèng. Subhanallah. Ta' ollè, Na'. Entar, Mayu. Napa? Ella, kana'. Adhu, bilâ polè sè katemmowan bân cewek nga' jhuwa. Jhâ' malarat katemmowan bân cewek nga' jhuwa. Ayo, ayo. Mayu. Entar, ayo, Mayu. Ayo. Assalamualaikum. Ma' buru, Na'. Kun karè bukuna malolo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Afwan, ukhti. Apakah benar buku ini milikmu? Di cover buku ini tertulis nama pemiliknya, Musrifatul Laili. Ta' onèng. Afwan, akhi. Kita ghairu muhrim. Syariat tidak memperbolehkan jika ada seorang perempuan dan laki-laki berduaan di tempat yang sunyi, karena ketiganya termasuk dari syaitan. Permisi. Saya salah paham, ukhti. Maksud dan tujuanku hanya ingin mengembalikan buku ini. Jika benar buku ini milikmu, ambillah. Araka langngè' kèng terro merghem bintangan. Korang sakonè' ro-moro dâteng ondhemman. Lakar bhunga senneng tang atè. Guys, ternyata dugaan kita benar. Dugaan apa, Is? Mara, mon ngoca' jhâ' pajellas. Sè', sè', yâ, ghi' maso' ghâllu, yâ, ghi' maso'. Saprè, guys, ngopi, guys, kakè ngopi, guys. Lanjut lah, Is. Berita apa, Is? Ternyata, yâ, guys, Ifa sè acadaran jhuwa car-pacaran, tao enggak sih? Masa, Is? Ongghu rèng ko' ngatèla' bân tang mata dhibi'. Masa ta' yâ, Is? Kakè ta' parcajâ ka engko'. Dhâddhi, guys, angowan ta' acadaranna. Yang penting ta' car-pacaran daripada acadaran, tapè car-pacaran. Nganjo. Tala bhendher, Is. Can ko' ri'-berri'in jhuwa. Ango'an ta' acadaran, yang penting ta' car-pacaran. Wis ra, kana' ta' la pancen Ifa, Di. Tapè, Rum, mon kèng car-pacaranna, la jhâ' acadaran sakalè. Buka la padâna bhâghus è lowar, bucco' è dâlemma. Kah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Huh, mènta la buwâng cadar jiyâ, ta' aghuna. Apa maksod kakè mè' ngoca' nganjiyâ? Kancana kakè sè dibela-belain bi' kakè. Ifa, Jo. Car-pacaran, ngèdhing. Terros, apa hubunganna bân cadar? Kakè ma' dâpa' ka cadar. Duh, apa? Ini ceramah. Dâ' iyâ, kana', bâdâ ca'-oca'anna. Setiap orèng namen padi pagghun tombu rebbhâ. Dhu masa' marghâna tombu rebbhâ, padina pas èpatè'ana. Padâ bân acadaran, mon tèngkana sè ta' bhâghus, bânnè cadar sè èbuwâng, tapè tèngkana sè èpabeccè'. Bân polè acadaran rèya bânnè ghâbây terro kalemman, setidaknya rèng lakè' ajâgâ pandangan. Kana', mungkin satèya la dâpa' ka akhir zaman. Buktèna, rèng binè' lebbi bânnya' daripada kè'-lakè'. Mon èpèkkèr, iyâ cora'an. Berarti salah satu cara kita harus bisa memilih teman, kana'? Bukan memilih teman, tapi kita harus sadar diri. Kita memilih teman itu cukup besar pengaruhnya. Assalamualaikum. Arèya Nabila. Sè buru muncul, dimma dâri buru bâri', Bil? Waalaikumsalam, baru bangkit dari keterpurukan. Cie, na'-kana'an. Enjâ', Is, pè-apè, kèng bâri' kèng sakè'. Oh iyâ, Bil, engko' nya-tanya, Bil. Hukum memakai cadar jâ dâ' remma? Hukum memakai cadar itu tidak wajib, tetapi ada sebagian besar ulama yang mewajibkan. Yang bercadar itu mengikuti ulama, dan yang tak bercadar juga mengikuti ulama. Bagi wanita yang dikhawatirkan akan menebar pesonanya, maka yang bercadar itu lebih sempurna. Apolè, cè' raddhinna. Adi sè mancoreng èngan bi' tang kortèka. Dina, Lè', kèng terro kennala. Polana robâna cè' raddhinna. Ih, apaan sih? Sana, sana. Ayo kana pindah tempat bhâi. Mon rèng lakè' kèng ta' bisa jaga pandangan sakalè. Sarana.